Dobro jutro ekipa, dobrodošli u novi vlog. Wim Hof tehnika disanja i hladan duš, najbolji način da se razbudite. Sad ćemo vidjeti kakva mi je krvna slika nakon 5 godina veganstva. Napokon prvi obrok danas, zobena kaša. Gotov fakt za danas. Imali smo danas debatu i moj tim je izgubio u debati, ali znate šta. Čuo sam da se spušao u debati. Imali smo i degustaciju čokolada na satu, pa je kolegica uzela sve čokolade sebi. Za ručak imam domaće mahune s dedinog vrta. Što je danas lijepi sunčan dan. Evo me tu sada na biznis meetingu sa Jeronimom iz Adastra benda i Domagojem. Pišite mi u komentare da li vam se više sviđa ovakav novi tip vloga i